Tin Prime Minister me Uganda Honourable Nabanja tye ka bino i Pader District Local Government. Ngecce bene wan jo mukene watye ka nenone ki i social media. Kudiko-ni gin miwu gin me agwok otimme i Pader District Local Government Offices i District Council. of the RDC's responsibility in the district. He has No, created, that statement is not right. ah, these are the cliques he has created. No. Let, let me talk. You are not talking. I'm the one on the floor, The nonsense will not be entertained. but I'm the one on the floor. Why, why do you interfere? Let him speak and go to jail. I'm speaking my what it is. Go ahead. Because you are puppets of the whole thing. You, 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 I don't know why you are interfering with, with, with You what. go ahead. Go ahead. Yes. Go ahead. Mr. Chairman, you are free. Yes, madam, I just want to make you know that at the district, I've written here, I'll give to you and you go through. But the, but the district is in terrible crisis of the RDC. You will get details of what I've written here. The RDC who does not who, eh, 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 who does not accept teamwork. In one year, we have lost two deputies. Any deputy transferred here, before he even arrives here, he's already with, got with, with, the, with the deputy. He wants to do his thing alone. And he's, he has created a number of cliques within the party, within the population, within the civil servants, within the security, which he aids as the district uh, chairperson of the security. I therefore have written many letters to the centers, and I, I I don't know why the center thinks he's born to work in Pader and retire from Pader. There are RDCs who are who can take one week and they are transferred. But this one has created a very, very big problem in the district that I am requesting you pick him and go back with him. That is the situation that but should it be a failure now because as the district expanded, we shall we shall we shall help ourselves and using rudimentary methods now because diplomatic methods are completely failed. But you are the prime minister in front of you. Yes. And who is the leader of government today? Thank you. Thank you. So, madam, you will read through all this because I've written everything. Because of time, I cannot, I cannot read. You will have your time to read. Thank Ma chairman me Pader District Local Government, retired Colonel Obwoya Fearless, tye ka mino report on the status of the district kit ma Pader tye kwede. RDC Odongo Milton ocako woo ki piny ma tye ka balo lok pa chairman LC5 ma tye ka miyone bot Prime Minister. Ma Colonel Obwoya Fearless owaco kany maleng ni gin pe mito RDC Odongo Milton i Pader owaco bot Prime Minister Nebanja ma obwoye tye ka lok RDC Odongo Milton tye ka woo ki piny man tic malik ma nongo obedo gum pa Prime Minister me bino Pader ento lutela aryo-ni gitye ka leyo wi dano ka leyo wi Acholi nongo myero Odongo Milton owek obwoya oloki Ci en oa oloki, ento pe kiwor awora calo jo ma tye i ot marwa. Man dong odoko agwok tin pa der ma Prime Minister owaco ni en pe tye ki twero me kwanyo RDC. Lok me kwanyo RDC Odoo Milton en ebicwalo i cabinet bot President diki i ceng baraja wek kikwany Odoo Milton. Ento wun lwak me pader ma wuwinya-ni myero wupenye, 'Pingo odoo Milton pe gimitte gin obwoya? Pingo? Pien awinyo ni ngom ma gitye catone i kin piny-ngi weng, RDC odoo Milton pe tye ka ye tele tye i kin jo-ni. Awinyo ni bene makar gimako, ngat moni mako, ngat moni gonyo, ngat moni gonyo, ngat moni mako. Ci dong lakodi tele ni en ma dong tin o dong wa i nyim Prime Minister lewi pa deyo. Odongo Milton tic ongayo kabedo madwong ba. Kany okene giryemo aryema ma ginango wa leb tong ni pe gudok kunnu ko obedo bene ka tebe. En dong tin gikelo pa deyo. Ma obedo ki two malit mugoyo ita cim ni Honourable Odonga oto, bin ilima i Nakasero Hospital. Bill ma mega dong tye dit, myero awunu position omed dwonwa iye wek kicul bill. Bill-ni dong ocito cok wa million pyerangwen. Ngat mo keken ma oa ki i lira ki i lam ocito olimo Odongo Milton peke i ot yat ba. Vista book odugu kit kit ma kiwilo kwede ni ngat mo ma ocito i signing pe. En dong Rubanga konyo kwone inguno tyen acel loko dong dugu pa de. Telle gi eni ni lok ka Odongo Milton gin obwoya lokke tek. Rom kono ki ngo bene dong pe angeyo. Ci dong an ki i tamma ba jo aryo ni kong dong owek pa de oywe. Jo aryo-ni oywek pa der kong dong oywe. Ka bed dong pe kumeno, wan aye wabiweko pa der, obiweko gin ywe ki i pa der. Gin mukene marac odoo Milton ange tye winyo lokka. In dong idoko NRM mobilizer wa. Pien in ma kicimi pa der ma an agoyo cim bene ajoli pa der, in ibino ka tic for the state, ibino ka tic for the government of Uganda. Tangi gitucu, yo tye maber, cente PDM tye ka o bot dano, meno en aye gin ma Resident District Commissioner myero obed atimone. Ento gubedo ni ticci madit dong me gamo cente ki bot Komakec Christopher me coko cigineca ni jo me NRM dong olokke oko weng dong gite waco ni Komakec Christopher obed unopposed. Cal dong orudo oko malo, cal dong me yelo. Bino ka Prime Minister pa der nongo myero obin ka neno peko pa jo pa der. Pe obin bino me politik. Pien Christopher ba kede olok pii odok ko wang mupoto, kede odug malaika Christopher wang mupoto. So gin ma tino tye timone ma tye ka keto wa cal i kor ot ni o prime minister cal a Christopher cal a prime minister kitweyo bana i kin piny ni dong Christopher koma kec ci sol NRM candidate. Nongo nga owaco ni NRM obikato pa der kenyo. ma myero otit peko pa dano, peko pa mon to, peko pa bulu, peko pa lutino kic, peko pa technical school me i kona ki lak. Wun dok wutye ka rudo cal malo ma RDC Christopher tye ka tingo movement mobilizers me cwalogi Puranga me lok me movement pi lok me dongo lobo. Kakene acayo wun aryo-ni, acayowu matek. Aneno bene ni program kiketo ni Prime Minister obicito ka yabo ot lega Puranga. Ot lega Puranga kiyabo wa i 1974 ba ma wora Lyel Opiyo John gin aye gugoyo matafali me tic i ot yat Puranga Mission. An ikoma macalo dong ato bene Rubanga okonya ma atye MP me Aruu amiyo gunia miya acel me cementi ma ajengo fuso kenyo bulu of loading cementi. Ci adidai-ni, tin dong ni oyabo ot pa Rubanga pe bene olwongowa, wa waraga bene pe o bot odonga, mi bino ka yabo ot pa Rubanga ma amiyo iye gunia miya acel me cementi. Dok bene kare mo amiyo-ni waling mere mot, pe kitiko wot kwede i social media, pe kitiko timo bana. Tin dong pe gilwonga ni dong RDC Odoo Milton kacel ki Christopher Kobakec ma wun weng pe Acholi ni dong tye kelo dong Prime Minister ma Muciga ka yabo ot pa Rubanga ma odonga gi won odonga gi ki community me Puranga ogedo dong tye kelo politik wi ot pa Rubanga wayo. Rubanga pe ye yamo bino puto wi ot oko wiu pe opyem ki Rubanga ya. Wun Lukricito ma puranga-ni, pe kipyem ki Rubanga. Nino adek ma Prime Minister peya obino, wi ot oputo ko. Pien omito kelo politics. Wa Yecu kikome owaco ni pe kibin ka cat i ot pa wonne. Pe obin ka cato politics i ot pa wonne. Wun wumito loko ot lega ento obed yelo. Ka wawac ni cementi ma yam wamiyo-ni odwoki, wugamo iye ni ngo? Wek dong odug yelo dong. Padi bene ka royo wigi i kin piny ni rye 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 i politics. En onongo tye cwalo dano kwe. So man Rubanga ominwu sign, sign ni nyimwu cok. Sign eni sign ma Rubanga omiyo. Dong Lukricito ma piny Atamo wucako fund raising odoco wi ot lega eno ni wabiguru, wabiguru i cwiny pa Kricito pe i cwiny me politics. Wun dong kong dong wun wucito wun jo ma wayo tye yelo loyo wa cin kako kong dong wucito dong wuyabo ot pa Lubanga eno ni. Wayo dong wumaro politics tutwal ninowu dong cok. Dong ato man dwana eno.